Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Hmoob AI yuav rov qab los qhia nej txhua duab txhua video dua na. Tiam sis clip no kuv qhia rau nej hais tias tseem ceeb tshaj plaws, nws yuav ntev me ntsis tab sis yog nej saib tag nej yeej yuav coj mus siv tau rau nej qhov video los yog qhov duab. Es nej ua siab tib tug ntev saib na, yog hais tias nej yog ib tug nyiam txhua duab txhua video los yog txhua duab txhua video hu nkauj los yog sib tham lus na. Ces nyob rau ntawm no muaj uas kev qhia txhua duab txhua prompt, ces txhua prompt tag ces txhua duab, ces txhua duab tag ces txhua video, ces kom tus daim duab los yog tus neeg ntawm koj daim duab ntawd txawj hu nkauj txawj nti na. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav los saib yuav tau txiaj tau ntsig pub rau nej es peb sib cog mus saib tau. Ces hais rau nej cov phooj ywg na yom, thawj thawj kauj ruam uas ua ntej koj yuav mus txua lawv daim duab na yom, ces ib, nyob ntawm koj txoj kev xav hais tias koj xav tau daim duab zoo li cas na yom. Qhov thib ob, koj xav tau hauv koj lub siab lawm hais tias koj xav tau daim duab zoo li cas ces qhov thib ob ces yog qhov koj yuav los sau tus prompt na. Koj sau tus prompt no ces nim no ib yam li tias yog peb sau ua phas xas Hmoob no ces AI paub tsis zoo na yom, ces AI txua daim duab los tsis raws li peb lub siab xav na. Ces yog li ntawd ib yam li tias peb muab duab ib yam li kuv twb qhia ua ntej ntawd lawm na yom. Ces yog ib yam li hais tias koj xav tau daim duab zoo li cas ces koj muab mus rau AI kom AI ab thib npais thiab AI sau tus prompt raws li koj daim duab ntawd rau koj no na. Ces qhov no ces yog koj yuav tsum los rau ntawm tus ChatGPT no na. Ces koj los rau ntawm no ces nim no koj mam li los sau prompt ntawm no na. Ces tam sim no ChatGPT no lawv muaj ua rau koj siv free na. Kuv yog koj pem Plus no ib yam qhov ntawm no na yom. ChatGPT Plus no ces koj mus tsis laib xwb tab sis nws muaj ob version no, version tham ma das no ces lawv cia rau koj siv tau txhua txhua hnub na yom. Ib yam li tias ib hnub no lawv pub peb daim duab rau koj siv los yog koj tsim daim duab ces lawv pub koj tsim peb daim duab rau hauv lawv tus website na. Ces koj yuav tau tos rau hnub tom ntej no na yom. Ces ib yam li tias qhov no ces nws muaj tej qhov free tej qhov tsis free na, tej qhov them nyiaj tej qhov tsis them nyiaj na yom. Ces qhov no ces yog qhov tsis them nyiaj na. Ces kuv los qhia nej ua qhov hais tias nim no sau tus prompt ua ntej na. Tus prompt no ces koj mus rau nyem ntawm lub mais buaj no, koj nyem no ib teg ces koj los rau hoob suav hais tias add photo or file na yom. Koj nyem qhov no, ces kuv mus nrhiav ua ib yam li tias tam sim no kuv yuav kom ua, kuv yuav coj tus poj niam no coj mus tham lus los yog hais tias coj mus hu nkauj no xwb yom. Hu nkauj thiab tham lus ces ib yam nkaus na. Yog li ntawd, kuv los xaiv tus no yog ib yam li tias koj xav kom ua AI no nws sau tus prompt kom pom tag nrho tus neeg no ces koj yuav tsum los nrhiav tus neeg kom pom tag nrho. Ib yam li ob tug no, los yog ib yam li tus no yom. Tam sim no ces kuv yuav kom ua nws los sau ua ib tug poj niam na yom, ces kuv tej zaum kuv yuav muab tus ntawm no, tus lub mais na yom, muab tus no rau nws na. Ces ib no koj sau ua phas xas Askiv na, koj sau tias please write, kom nws sau peb tug yom, three prompt. Hu me no na. Koj sau li no xwb na. Ib nyuag nrov kaij kuv qhov no mus, yog hais tias nej, yog nej leej twg sau tsis laib ntawm Meskas na yom, es yuav kom AI sau ua tus prompt rau yus na yom. Ces hmo no kuv cia li los nyem qhov no xwb na yom. Tsis yog, tshuav ib qho na. Please write three prompts of no na, of this image for me no na. Ces koj sau li no xwb yom. Nqaij li no xwb tej zaum nej yeej kaij tau yom. Ces nej mus nyem qhov no xwb na, nyem qhov no ib teg. Es no nws yuav sau tus prompt mus rau koj no na, sau peb tug na yom. Ces yog ib yam hais tias nej cov uas wb ho txawj ntawv Meskas me ntsis lawm na, es nej ho xav uas coj los ua phas xas uas Hmoob seb nws ho ples li cas na yom. Tus me yog phas xas Hmoob na yom, ces nws tias ib tug hluas nkauj Hmoob hnav khaub ncaws zoo nkauj ntawm cov paj yeeb, paj yeeb ciab nyiaj sawv ntawd lub suab paj nruag, nws hnav ib lub tshiab, kuv tsis nkag siab thiab yom, nws coj mus ples tsis thwj na. Ces yog li ntawd peb cov Hmoob thaum peb sau mus ces nws zoo li no ces AI thiaj tsis nkag siab no na, kuv thiaj mam li no rau nej os. Yog es yus, twb yog yus cov Hmoob yus twm AI, tom no mas lawv yog lawv cov lus na, tiam sis tom no yog peb cov lus tab sis mas nws twb coj los txhais tom no ua rau yus tsis nkag siab thiab no twb yog cov lus no yog. Ces yog li ntawd yog koj coj mus txhais ntawv Thaib ne yog li na, nyem no na, ntawv Thaib. Ces nws hais tias, kuv mam li tso rau AI nyeem rau nej mloog na. หญิงสาวชาวม้งแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสีสันสดใส สีม่วง ชมพู และเงิน ยืนอยู่บนเวทีในห้องแสดงดนตรี เธอสวมเครื่องประดับศีรษะสูงประดับประดาด้วยเหรียญเงินและลายปัก เธอถือไมโครโฟนอย่างสง่างาม หลับตาขณะร้องเพลง ด้านหลังเธอมีผนังไม้ประดับด้วยไวโอลินและขาตั้งโน้ตเพลง แสงธรรมชาติอ่อนๆ ส่องผ่านหน้าต่างบานสูง Nyaj nej nkag siab lawm ces nej tias no nws hais tias, no nws puas tau nws hais tias kaw lub qhov muag lawm na yog. Peb mus saib daim duab seb puas yog kaw qhov muag na yog. Yog nws qi qhov muag lawm na. Es ib no kev pauv ntawm yus, yus los saib na yog, yog ib yam nej paub na yog. Ib yam tias lap tas no ces yog close na. Ces peb los nrhiav qhov close no nyob qhov no na yog, close no yog. Ces peb yuav tsis pub kom nws close na, peb kom nws open no na yog. Ces peb los pauv qhov no laib na, open, open no na. Ces eyes open no na, as she sing na. Ces peb pauv qhov no yog, ces tam sim no nws yuav yog tias peb ua li no na ces txhais tau tias peb nyiam daim duab no yog. Peb nyiam daim duab no ces peb xav kom AI no nws mus tsim ib daim duab zoo li no nyob hauv lub hoob dua ntws li no rau peb, tuav lub mais li no, hoob peb li no, no na yog. Ces ib yam li tias yog nej muaj nej ib lub siab xav tias kuv xav ua daim duab zoo li no tab sis mas kuv xav tsim ib tug txiv neej tuav lub mais, puas tus poj niam tuav lub mais, puas nyob hauv hoob dua ntws, puas hnav ris tsho khaub ncaws Hmoob uas es li no na yog. Ces nej los ua li no xwb los yog nej ua tau ib yam nkaus na. AI yeej muaj peev xwm sau cov prompt no rau nej tau na. Ces thaum tau li no lawm ne, peb yuav coj mus ua li cas? Tau li no lawm no ces kuv qhia nej hais tias kuv muab ob tug AI, website AI rau nej sim na, muab peb tug yom. Kuv muab tus Gemini na, kuv muab tus Gemini, thiab kuv muab tus Google Studio, ces kuv muab tus Flow, ces kuv muab tus Dab tsi uas lub no na yog uas Canva na. Kuv muab Canva thiab muab plaub tug rau nej sim na, tib tug prompt na yom, es seb tawm los nej cov duab zoo li cas no na. Ces tus thib ib no ces peb mus sim ntawm uas Canva na yom. Canva ces thaum nej los hauv no na yom, qhia nej os, nej los uas Nej los rau hauv lub hoob no, thaum nej mus login liab loib na, kuv ua tau thaum qhov login. Home na. Ces nej mus login liab loib ces nej los rau qhov no ces nej los mus rau qhov tias Canva AI na yom. Ces nej los rau qhov no, ces nej los ntaus qhov no na. Nej los tso, nej los qhov tias create image no na, qhov no yom. Nej nyem qhov no. Ces nej los tso nej tus prompt qhov no na. Nej tso nej tus prompt qhov no. Nej copy tom qhov puas tas thaum kuv qhia nej tod na yom. Ntawm no na, ntawm no, ntawm no na yom. Nej los rau ntawm lub ChatGPT daim duab puas tas peb kom nws sau tus prompt rau peb na yom. Ces nej los no ces nej click kuam no ces copy na yom. Ces thiab no nej mam los rau tom qhov tus Gemini, tus Canva ntawm no na yom. Ces nej los tso rau hoob li puas tas kuv qhia no na yom. Ces vaj no nej nyem qhov no xwb na. Tiam sis nyob ntawm nej nyem style, style seb nej nyem style dab tsi no na yom. Cov no ces cov style na, tab sis mas kuv tsis toob kas lawv cov style na yom, ces kuv toob kas kuv style xwb ces kuv yuav tus prompt no xwb. Ces kuv los no ces yog koj yuav daim duab uas tav no ces no ntsug no na, 1x1 no, 4x3, 3x4 pom na yom, 2x1 pom tej no na yom. Ces hnub no kuv los ua daim uas 16x9 no na, daim no daim tav toj yom. Ces peb sim thawj thawj tug no seb tus prompt tsim tau nws daim duab los zoo li cas no na. Ces nyem qhov no. Kuj tsis phem thiab yom. Kuj tsis phem thiab na, tab sis mas cov khaub ncaws no xyov yog kuv kuj tsis tau khaws pom dua thiab na. Nej puas tau khaws pom? Lub kaus mom haib tshaj plaws li, xyov yog khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws dab tsi na. Peb ais ua xwb na yom, es txhob xav li cas na. Yog li no, tus thib ib no nws cov nws ua haib tau npaum li no lawm na yom, tsis paub tias cov kaus mom no peb yog Hmoob tsis tau muaj ho, los xyov muaj yus tsis tau paub dua thiab. Kuv ntsia li qhaib qhaib li khaub ncaws Kaus Lim los yog dab tsi lawm. Ces peb los sim tus prompt thib ob seb no na, tus prompt thib ob. Tus prompt thib ob ne nws ho tawm los zoo li cas no na. Yog li tias nej tsis paub ntawv Meskas ces nej tsis tas yuav twm, yog nej tsis tas xom cai qhov ntawd li yom. Nej xom cai hais tias peb kom nws sau tus prompt daim duab no xwb na, ces peb toob kas kom daim duab zoo li daim no na yom. Ces peb rov qab los mus rau qhov Canva no dua sim tus prompt thib ob na. Prompt thib ob na, qhov no. Ces tos ib pliag. Ces ua li cas lawm, tej zaum internet qab yom. Muab refresh na. Refresh ib teg. Ua cas li ub? Ces nws xaab tau los na yom. Txawm yog cov hauv no thiab lawv twb kaus mom me, lawv tus no tsis ntoo kaus mom na. Cov tom no tsis ntoo kaus mom, tus no tsis ntoo lawm. dab tsi ntoo lawm, tab sis mas yog khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws dab tsi los kuv tsis nej cais lawm na. Nej cov paub no ces ho comment qhia thiab na. Yog khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws dab tsi yog. Ces yog li ntawd, peb yuav sim tus thib peb seb ho tawm cov zoo li cas no na. Rau koj copy ib yam nkaus. Ces los mus sim tus thib peb, tus prompt thib peb na. Yuav cas kuv lub Los sim tus prompt thib peb yom, ces peb coj los tso rau qhov no ib yam nkaus. Ces los nyem qhov no ib yam nkaus na. Ces peb tos ib pliag seb os. Nws tsis laib na yom. Ces saib yog khaub ncaws dab tsi li us, hais tias Hmoob no tab sis cas yog Hmoob twg li na, tsis paub li na. Ces pab no tus ib yam li hais tias nej ua tes duab no los na yom, ces tsis haum nej siab ces nej ua tas zog xwb, rau qhov nws ua free xwb ne. Nws ua free xwb ces koj rau siab ua xwb yom. Yog tias koj sim tus prompt qub seb nws puas tawm los cov qub no lawm no na. Peb rov qab sim dua na, tus prompt qub xwb. Ib no tawm los txawv na yom. Ces zoo li no ces kuv qhia rau nej hais tias, yog tau daim duab nej tsis tau txaus siab ces nej kom nws tsim daim duab no rau nej tas zog xwb no na. Ces piv txwv yog tias tam sim no kuv xav tias daim no thiab daim no los tej zaum yeej zoo, nyob ntawm nej nyiam daim twg ces nej xav daim ntawd ces xav ib daim yom. Yog hais tias nej tsis nyiam no ces txhais tau hais tias lawv tus website no lawv lub model yeej yog cov khaub ncaws no no na. Lawv tus website no los yog lawv tus AI no no ces lawv tus model khaub ncaws Hmoob ces yeej yog cov no na. Txhais tau tias yog nej tsis nyiam no ces peb tsis ua, peb tsis au no na. Tsis nyiam ces tsis au. Ces peb mus rau tus Gemini seb no na, Gemini no na. Gemini ces peb los mus rau peb tus prompt thib ib na. Peb los mus rau peb tus prompt thib ib. Peb copy dua ib yam nkaus na. Copy ib yam nkaus. Ces peb los mus rau tus Gemini no na, Gemini. Ces koj los vas rau qhov no na. Koj los muab tso qhov no, tso tus prompt rau qhov no ces koj nyem tag no xwb, qhov no xwb ntag. Tus no yog tsis tus, ces koj mus qhov no, koj nyem qhov no. Ces tos seb ib pliag nws ua laib li cas na yom, nws puas ua laib daim duab li peb xav na. Ces kuv hais rau nej cov phooj ywg tias kev txhua duab no mas yeej yog siab ntev thiab nyiam tiag tiag thiab ua laib na. Yog tsis nyiam tiag ces koj siab tsis ntev mus txog qhov kom txua laib daim duab li koj xav na. Peb no nws txua laib daim duab los lawm yom, tab sis lub Gemini no ces nws tsis muaj qhov plab hais tias kom nws ua daim duab raws li qhov koj toob kas qhab nam no na yom, ces nws txua daim twg los yeej daim ib khun ib xwb na. Ces koj nyem no, ces koj saib seb koj puas nyiam daim no na. Ces qhov no ces yog khaub ncaws Hmoob lawm yom. Ces txawm tau tias yeej zoo nkauj kawg li na tus no na. Nej tus me nyuam ntxhais hnav cov khaub ncaws no tab sis zoo li yog lub kaus mom loj zog rau nws lawm xwb. Tab sis yeej zoo nkauj kawg li na. Ces yog koj tsis nyiam no ces koj rov qab ntaus dua xwb no na. Ces koj mus tus no tus prompt thib ib os, peb mus tus prompt thib ob na. Tau ho kom nej sau ua kom nws ua peb tug no mas vim tias nws muaj, koj yeem ua yeem ntau xwb na, yeem ua yeem ntau ces yeem zoo xwb rau qhov tias yeem ntau no ces nws sau cov prompt sib txawv ces koj yuav tau daim duab sib txawv ces tej zaum nws muaj tej daim haum yus siab na yom. Ces koj rov copy no na, ces koj los rau qhov Gemini dua, koj rov qab los rau tus prompt no rau, rov qab nyem qhov no li qub dua xwb na. Ces tus no tus prompt thib ob los ces seb nws txhua daim duab los txawv daim saud los zoo ib yam daim saud na. Tus prompt thib ob thiab tus prompt thib ib no ces tib daim duab xwb yom. Tsis paub hais tias nws mus rub leej twg li los los yog nws tsis los. Tiam sis kuv lam qhia ib qho rau nej na yom. AI txua duab no mas ib co AI no mas nws txua duab tiag tiag, ib co mas nws cia li pais rub luag tej li tom tej los rau xwb no na. Ces yog thaum nej yuav txua duab tiag tiag ua si los yog xij ua kev lom zem los xij, tab sis nej yuav tsum mus sign up ib tug account rau hauv tus website hauv es thaum nej tsim tau los daim duab no na yom, es nej thiaj mus siv, yog muaj leej twg tuaj complain nej los yog tuaj cem nej los yog tuaj hais nej hais tias ua cas nej muab lawv daim duab mus ua li ntawd no na, ces nej thiaj muaj laj tham kom hais tias o, daim duab no kuv kom AI txua rau kuv xwb lauj. Kuv tsis paub na. Kuv muaj laj tham no, kuv xeeb tau account no ces kuv mus sau tus prompt li no ces AI tsim daim duab li no los rau kuv xwb no na, es nej thiaj li tsis muaj teeb meem na. Ces yog yus muaj laj tham li no ces tsis muaj neeg hais lawv yus no na, ces txog thaum kawg yog lawv tus website tau lab qhov ntawd mus no na, rau qhov tias yus siv tom lawv li los ne yom. Ces tab sis muaj ib co website mas lawv tso cai tias koj tsim tau daim duab no koj coj mus muag yuav nyiaj tau no na, ces koj tseem ceeb koj mus saib lawv cov uas policy na, lawv cov code na, lawv cov code nyob hauv lawv tus website na yom. Tab sis yog koj ua tso saib huv si xwb no ces nws tsis tas pes na. Rau qhov tias yus twb tsis ua yus nyiaj ne, yus ua kawm ua si thiab tso saib huv si xwb yom. Ces thib no tus prompt thib ob los tawm li qub no, tus web Gemini no na yom. Ces peb mus sim tus thib peb seb nws puas tawm li qub lawm thiab no na. Tus thib peb. Ces ua li qub ib yam nkaus yom. Ces muab no tos lawm xwb os. Pab no tawm txawv zog na yom. Puas tag mas tawm deb deb li no yom, tab sis thaj no mas ze zog lawm yom. Thaj no ze zog thiab pom ntsej muag tseeb dua na. Ces ntawm tus website Gemini ces twb txua tias txua lawm peb daim duab no yom. Ces seb nej nyiam daim twg no yom, peb twb tsim tau tus hluas nkauj nyob hauv hoob hnav khaub ncaws Hmoob tus lub mais ib yam li ntawm uas peb daim prompt no na. Nws txawm tsis yog tus hluas nkauj no kiag los nws twb tsim tau ib tug hluas nkauj li no rau peb thiab na yom. Ib tug me ntxhais hu nkauj li no rau peb thiab na. Ces yog li ntawd, kuv yuav coj nej los mus sim tus website thib peb na. Ces no mas free tag nrho xwb na, nej tsis tau them nyiaj na. Es kuv pheej yuav nyam neb nam cov free rau nej, es nej thiaj li tsis poob nyiaj kawg kom nej txawj txawj, ces thaum nej txawj lauj no ces kuv mam qhia nej mus siv cov them nyiaj na. Cov them nyiaj no mas professional lawm na yom, lab dam mws a chip lawm na. Txua lawm los zoo nkauj, nej pom kuv cov video thiab nej pom kuv cov duab kuv tso tso rau hauv kuv channel no ces kuv siv cov them nyiaj ib nrab, siv cov free ib nrab na. Qhia rau nej li ntawd. Es qhov tseem ceeb yog koj kawm tau lawm koj puas muaj peev xwm no xwb na. Qhov peev xwm ntawd yog koj puas muaj peev xwm mus them nyiaj coj los siv rau koj txoj hauj lwm no na. Ntawd yog qhov koj toob kas ua no na. Ok, thib no peb mus tus prompt thib ib na yom, tus prompt thib ib dua na. Ces peb los mus rau tus, peb copy, ces peb los mus rau tus web thib peb lawm na yom. Tus thib peb no yog, qhia rau nej tias tus no yog Google no AI Studio, Google na los yog Google Studio no na. Nej mus ntaus tom, nej mus ntaus tias Google Studio no los yeej tawm ib yam nkaus na. Ces nej mus login na, nej mus login lawm liab loib os. Na ces tus no tseem free na, txua duab na yom. Ces tab sis yog txua video no ces lawv kom them nyiaj lawm na. Tus Gemini no mas lub hli nram ntej mas txua video tseem free na. Tab nim no txua video lawv kom them nyiaj lawm thiab no na. Ces peb kawm kawm xwb ces peb txua duab xwb ces peb mus hauv no na yom. Ces npaj no nej los rau tus AI Studio Google no na, ces nej los rau nram hoob no na. Nej los hoob no ces nej los tso nej tus prompt rau qhov no na, ib yam no na yom. Cov tus prompt rau qhov no ces peb los nyem qhov tias run na, peb nyem qhov no. Ces peb tos seb nws tsim daim duab los zoo li cas no na, puas zoo li peb siab xav no na. Es qhov kuv ua ntau ntau tus website no kom nej pom no ces kom nej paub hais tias nej toob kas kom tus AI zoo li no, tsim cov khoob cov zoo li no mas kuv nyiam tus AI no dua no yom, rau qhov tias ib co AI no mas nyias muaj nyias tswv tsim tus AI ntawd los ces nyias muaj nyias ib co model na, nyias muaj nyias ib co khaub ncaws li yom. Ces sau tib lo lus tab sis tawm los sib txawv khaub ncaws no na. Ces li ntawd kuv thiaj li muab sim plaub tug no rau nej kom nej paub na yom. Ok, tib no tawm los lawm na yom. Tus prompt thib ib, yog tawm daim duab no los na yom. Ces daim duab no ces yeej yog tus me nyuam ntxhais hluas nkauj nyob hauv lub hoob, tuav lub mais hu nkauj ib yam nkaus na. Ces thwm tau hais tias nws ua tau raws li peb siab xav lawm yom, tsuas yog tsis yog tus neeg uas thaum uas peb kom nws ua no lawm xwb na yom. Ces yog li ntawd no, peb los mus tus thib ib tag lawm yom, ces peb los mus tus thib ob na. Tus prompt thib ob na, ces los copy nws no, ces coj los tso rau tom no. Ces qhov no dua, rov qab tso li qub dua. Ces nyem qhov no na, run no na. Ces peb tos ib pliag. Kuv hais rau nej cov phooj ywg na, yog leej twg nyiam kawm txua duab AI los yog video AI los yog kom txawj sib tham lus no ces, thiab kom txawj sau prompt no ces koj tau sib ntev ntev los saib na, koj saib ib qhab tos zuj zus kom koj thiaj nkag siab os. Koj tsis nkag siab ces koj yuav mus txua tsis laib li na, kuv hais rau nej na. Yuav tsum sib ntev ntev saib kom tag tag cov video mas koj thiaj nkag siab na. Ces kuv cov video no ces kuv tso qhab tos zoo zoo rau nej. Kuv tsis hais ib qhab tos li os, nej ua raws kuv ua ces nej yeej ua laib xwb na. Ces thiab no, tus hluas nkauj no tseem yog tus qub yom. Tus qhov tus prompt qub xwb tseem yog tus qub tab sis nej ntsia tus no tus lub mais ib sab tes tus lub siab na. Tus saum no ib yam, tus lub mais tus lub siab tab sis tus no qi muag, tus no qi muag na. Tus no no mas ru muag na yom. No mas peb saib kom zoo zoo os, tus prompt twb yog tus prompt nws sau hais tias kom ru muag lawm no na. Mas kuv yuav tsis los twm tus prompt no rau nej mloog na vim hais tias tsis siv sij hawm thiab na yom, ces nej mam li twm na, nej mam twm nej yog nej paub ntawv Amelikas yom. Yog nej tsis paub no ces nej cia li yuav li qhov kuv hais no xwb. Es kuv ua tag no ces kuv mam muab tus prompt no tso rau hauv qhov qab video no rau nej coj mus tau kawm na. Los yog nej xav tau qhov tshiab, tus prompt tshiab, daim duab tshiab no no, nej mus nrhiav daim duab no kom yog daim tshiab ces nej los xaab ib tug account nyob rau hauv tus ChatGPT no ces lawv cia nej siv. Uas yog ib yam li tias nej siv kom nws sau prompt es tsis siv duab no ces nej siv tau ntau heev na. Tab sis yog nej rau duab no lawm no ces nws pub nej ua txog peb daim xwb na yom. Nej tsim duab los nws yeej pub nej tsim peb daim xwb thiab no na. Ces yog li no, tus no yog peb twb los tus prompt thib ob yom, tus prompt thib peb na. Peb los tus prompt thib peb no na. Ces tus prompt thib peb, seb nws tawm daim duab los zoo li cas no na, peb yuav tsum txawj xav kev zoo no. Peb thiaj pom qhov hais tias daim duab tawm los txawv los tsis txawv no na. Ces tos me ntsis nws tseem tab tom kham nuas phum na. Ok, laib lawm na yom. Dai lawm na. Saib seb zoo nkauj tshaj plaws na yom. Zoo nkauj tshaj plaws na, cov me nyuam hluas nkauj Hmoob no na. Ces tus thib peb ces peb ua los tiav li no peb lab peb daim duab lawm na yom. Nej ntsia daim thib peb na, nej xav kev zoo daim thib peb no ces laib ib nrab na. Tus no daim thib peb no los laib ib nrab thiab na, vim rau tias tus prompt nws sau li ntawd na yom. Ces npaj no kuv yuav coj los nej los sim tus website thib plaub lawm na npaj no na. Tus thib plaub yog tus Flow na, tus Flow. Tus Flow no ces kuv twb ua lawm, twb ua ib co ntau ntau rau hauv no lawm na, tus Flow no na yom. Tus Flow no mas tam sim no kuv qhia nej hais tias nws tseem free rau nej na. Tab sis yog nej yuav tsum mus ua dab tsi, nej ntsia qhov no na, mas coj nej mus saib os. Subscribe qhov no na yog puas yog ne, xyuas tso na, tsis nej cais na. Qhov no nws hais tias nws yog 32 dollar tuaj ib hlis na yom. Tam sim no tsis laib qhov free lawm na cov phooj ywg. Thaum ub mas nws muaj ib qho hais tias koj them 32, ib hlis 32 yog, tiam sis koj tsis tas them 32 li, ib lub hlis ntawd ces nws tsis sau koj nyiaj. Lub hlis tom qab nws mam sau koj nyiaj no na. Ces ua ntej yuav txog lub hlis tom qab ntawd ces li ib ob hnub ntawd ces koj muab nws cancel lawm ces, koj muab nws kaw lawm ces koj tsis siv lawm ces lawv tsis kom koj them nyiaj na yom. Ces kuv tus no kuv tsis them nyiaj na, kuv tseem ua free xwb. Tiam sis mas kuv ua qhia rau nej hais tias kuv tsis them nyiaj los tus no na yom, tus no mas nws ua laib ua video zoo heev na tus no na yom. Cov no yog cov kuv ua no lawm na. Kuv nej kuv tso ib qho no rau nej saib os kom nej paub hais tias, puas yog qhov no ne? Saib tso na. Qhov no yog video kawg. Kuv tso qhov no nej saib na. Daim duab no mas kuv kom nws ua tus neeg npam no nws mus kev hauv lub no na yom, ces kom tawm tim lub TV no thiab na yom. Ces nws ua laib na yom, ces zoo heev na. Ces kuv tso nej saib me peb mam li mus tuaj na yom. Nej ntsia tus lub TV na, lub TV no tus neeg no nws khaj vaim raws tus neeg no na. Ces zoo ib yam li lub koob tab tom thaij nws tiag tiag li no na. Ok. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias nws tseem muaj lawv lub logo na, nws tseem muaj lawv lub logo nyob qhov no na. VO no yom, tseem muaj lub logo nyob no yom. Ces koj txawm txoj mus tso rau qhov twg lawm los lawv yeej paub hais tias koj ua hauv lawv tus website tawm los no na. Ces qhov no yog ib qho uas kev lab uas peb yuav pim li cas thiaj tau lub logo no. Tej zaum them nyiaj tas los kuj mam pawv pab los yog hais tias them nyiaj tas los lub logo tseem nyob, qhov no kuv tsis sure na, kuv tsis paub na. Rau qhov kuv tsis tau them nyiaj ces kuv tsis paub na yom. Tab sis nws ua laib zoo nkauj heev na yom. Tab sis nws muaj vib thi pim kom lub logo no txhob pom, tab sis mas nws yuav tsis zoo nkauj lawm, daim duab tsis zoo nkauj lawm ces tsis qhia nej ua na. Ces yog li ntawd no, ces muaj no, tib daim yom. Ces muaj no peb yuav rov qab los tsim daim duab tshiab na yom. Ces tsim daim duab hauv uas no no ces thaum koj click, koj mus sign up thawj thawj zaug los ces koj yuav los pom nws zoo li no na yom. Ces koj los rau ntawm qhov tias new project no na, new project. Ces thaum koj los txog qhov no lawm no ces yog koj mus ntaus no no ces xws mus tias koj mus ntaus no na yom, Ces txhais tau hais tias koj muab ntawv nws hais tias text to video no na, ces yog cov ntawv no koj xaj kom nws tsim video los, tiam sis peb tsis toob kas no, peb toob kas kom nws tsim duab na. Ces peb muab qhov no lwv. Ces peb los rau ntawm qhov text to video no peb los nyem no ib teg. Ces nws muaj peb kab no rau peb, ces peb los kab thib kab nruab nrab na yom, nws tias friends to video no na. Ces peb los nyem qhov friends to video. Ces npaj no peb los nyem qhov ntawm my book no na, my book no, nyem qhov my book no. Ces ib yam li tias koj twb muaj koj ib daim duab es hauv koj lub siab lawm no ces koj nyem qhov upload no, ces koj pais rub daim duab los. Ces qhov no yog rub daim duab coj los ua video. Tiam sis qhov kuv qhia nej no no ces kuv yuav qhia nej hais tias pais tsim daim duab no na. Ces tus website no yog tus AI no yog ib tug kuv nyiam tshaj plaws na. Yog ib tug kuv nyiam tshaj plaws thiab, rau qhov tias nws tsim tau cov model Hmoob no zoo nkauj heev. Ces koj mus qhov generate image no na, koj mus nyem qhov no. Ces thaum nws tawm los li no lawm no ces koj los tso koj tus prompt rau qhov no na, tus prompt thib ib na, peb tso qhov no. Ces peb mus qhov no, peb mus nyem qhov no. Ces thawj thawj zaug no ces nws yuav tsim plaub daim rau peb na yom. Nws tsim plaub daim rau peb na, saib zoo li cas na. Tau tus hluas nkauj Hmoob pee nyob rau hauv lub hoob music lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ces nws tsim plaub daim ne, peb mus xyuas seb plaub daim zoo li cas no na. Nws cov thaj sib txawv na yom. Thaj no txawv, tus neeg tseem yog tus quaj, thaj txawv. No khaub txawv, khaub ncaws txawv no na, tus neeg qub no na. Ces zoo heev no yom, kuv mas kuv nyiam qhov no heev os. Rau qhov tias thaum koj coj mus ua video ces koj thiaj tsis laib ua ntau ntau daim na yom. Ces nws ua laib li no. Tus prompt thib ib na. Ces pab no tus prompt thib ob, kuv yuav coj nej mus tsim tus prompt thib ob na yom. Ua, tsis yog, tus no tus thib peb lawm os, xav txim ntau na. Ces peb los mus ua tus thib ob, ua tus thib peb ob ib no xav. Peb ua nce no suav yom. No ces los tus thib ob na yom. Ces npaj no ces tej zaum nws yuav laib ib daim lawm xwb, zaum thib ob no na yom. Ces nej nyem qhov no, ces nws yuav tsim no ib daim lawm xwb no suav no yom. Peb tos ib pliag na, nws khiav ntau 100% mas nws thiaj li tsim laib daim duab na. Tsim laib lawm yog. Nej ntsia daim no thiab daim no qhab qhaib sib khw na. Qhaib sib khw, koj ntsia daim phau ntawv no los lub violin no tseem nyob no, lub no tseem nyob no. Zoo ib yam tab sis lub no pom ze zog xwb, pom loj zog xwb. Ib daim pom loj ib daim pom me yom. Es no peb los sim tus thib ib seb zoo li cas no na. Tus thib ib, tus thib ib ces peb los sim tus thib ib os. Ces los nyem qhov no xwb thiab na. Ces peb tos kom qhov no nto 100% ces peb mam los saib na. Ok. Daim thib peb daim no zoo ib yam nkaus xwb yom. Txhais tau hais tias ib tug AI no nyiam nkag siab mus nyiam ib yam yom. Tab sis tus no mas thawj daim no mas nws ua laib ntau ntau thaj os. Li no na yom. Ces kuv nyiam qhov laib ntau ntau thaj li no, kuv nyiam dua na, kuv hais thiab na. Ces npaj no plaub tug no ces tiav lawm na yom. Ces npaj no kuv yuav xaiv ib daim duab mus hais lus na yom. Kuv yuav xaiv ib daim duab mus hais lus ces kuv yuav xaiv daim, kuv xaiv daim no na, daim toog toog daim lub ntsej muag Es lub ntsej muag ncaj ncaj no yom. Ces kuv yuav xaiv coj mus ua hais lus qhia es kom nej coj mus ua hais lus na yom. Ces tus website no no mas thaum lawv nyuam qhuav qhib no mas koj save daim uas duab no mus tau na. Koj cia li ua li no koj save no ces nws mus nyob rau tom koj lub tom no ces koj xam maj no saib tau na yom. Tab sis nim no koj txawm save li no los zoo li tsis pom lawm na, kuv twb save ntau daim lawm. Ces koj los qhib qhov no, tsis pom li na. Koj yeej save tsis laib daim duab li no na. Lawv tsis kam koj save daim duab li. Vim tias no koj yuav txhua pes tsawg daim los yeej tau tag nrho li no na. Koj yeej tsis laib them nyiaj li, tiam sis koj save cia tsis tau li no yom. Tab sis kuv qhia nej tias ua ntej nej yuav siv daim twg kom nej muaj laj tham no ces nej ua no. Qhov no lawv tseem tsis tau kaw na yom, tshooj thaj no na yom. Nej yuav muab qhov no save as na, save as new ingredient no na, nej nyem qhov no. Vim tias cov hauv no kuv tsis au lawm na yom, cov no kuv tsis au lawm na. Ces kuv yuav au daim no na yom, ces kuv nyem qhov no. Tej daim no ces, daim no mus nyob hauv no los yom. Nyob hauv no ces nws nyob qhov twg? Nyob hauv no ces nws mus nyob qhov kuv save cia na. Ces nws nyob rau qhov no na ces nws tsis ploj li os no na yom. Nws tsis ploj li lawm. Ces yog kuv xav muab nws rho tawm los ne, ces kuv rho tsis tau ne yom, kuv yuav tsum rho puag ta ua ntej ne yom, kuv tsis nco qhia nej lawm ne yom. Ces kuv rov qab mus qhov no, rov qab mus generate dua na. Ces kuv rov qab mus rau tus prompt dua, tej zaum tus prompt uas thib ib, tus prompt thib ib, tus thib peb no mas, sim seb nws puas laib zoo li qub na yom. Kuv toob kas tus uas kom nws pom ntawm lub ntsej muag, kom nws tig toog toog lub ntsej muag nws tuaj na yom. Li no xwb los yeej tau ib yam na. Ces thaum tau li no lawm na ces kuv siv vib thi no xwb na kuv na. Yog li tias kuv xav tau daim duab no tag kuv tsis muaj peev xwm yuav ua tau li na. Ces kuv siv vib thi recode nab caus xwb na yom. Siv vib thi recode nab caus na. Kuv tau daim duab no, kuv tau daim duab no lawm. Ces kuv save. Kuv save mus rau tom kuv lub folder na. Ces pab no, qhab toom tau pais no no ces yog qhab toom yuav coj mus txua video na yom. Ces txua video no ces peb los rau ntawm ib tug website, tus no tus AI no na yom. Ces nej los mus rau ntawm tus no no ces yog ib tug uas kuv tseem tsis tau ua dua li, kuv nyuam qhuav los sim thawj zaug no kuv pom nws yam mas ntxim li kuj zoo thiab tab sis tus nqi kiag na. Cov phooj ywg, qhov no npaj no coj los ua hais lus lawm ces laib them nyiaj na. Ces nej los rau ntawm tus website nws sau hais tias Infinite, Infinite Talk .net na, yog tus no na. Ces nej los rau ces nej los login kom liab loib os. Ces nws ho them nyiaj yog pem no. Ces yog koj, nws yog uas cuaj lus las yom. Cuaj lus las no ces koj laib 90 credit na. Ua ib tug cov kwv li. Ces qhov 10 tus nqi 29 limited, 49 multiply 99.9 ces 100 mas yog. Ces yog leej twg ua ntau ces tim no ua tsawg ces ua no. No ces kuv ua qhov ntawm no xwb, kuv ua standard kuv sim xwb yom. Ces kuv twb them nyiaj rau na, cov phooj ywg nej ntsia no na. Thaum koj xub xub nqis kiag mus rau no ces nws muab 5 credit rau koj na, ces koj them nyiaj 9 doj no ces koj laib 90 credit no yom. Ces kuv laib 95 credit na, luag 90 qhov kuv ua them nyiaj thiab, 5 credit nws muab pub rau kuv thiab no na. Ces pab no tus website no mas koj ua tham laib ob leeg, ib leeg thiab ob leeg na. Ib leeg ces koj mus qhov no na. Qhov no nws ua laib hais tias koj mus ua video no na yom, image to video. Qhov no nws hais tias video to video no na. Ces duab mus ua video no ces koj upload duab no, ces nws tus nqi hauv no na, nws tus nqi yog 5 credit per second na. No 3 credit per second na yom. Ces tej zaum nws ua laib 5 second ces nws thiaj li 15 credit na yom. Tab sis qhov no yog qhov pixel no, qhov nws pom zoo thiab pom tsis zoo na yom. Yog koj ua qhov tsis pom zoo no ces nws pheej yig 1 second 1 credit xwb. Yog koj ua pom zoo lab dam 700 pixel no ces nws ua 2 credit. Yog koj ua kom pom lab dam 1800 pixel no ces nws 3 credit na. Ces pab no kuv yuav los ua rau peb saib, kuv mus rub daim duab puas tas peb ua no yom. Kuv ua text to video no na. Kuv los ua qhov no ces kuv mus rub daim duab puas tas peb, kuv rub los na yom, yog kuv tso twg lawm peb sawv tsa na. Nyob rau tom qhov nyob no, nyob no, nyob qab lawm. Nyob hauv no yog. Tsis tau, tsis tau, tsis daim no yog daim tsis pom. Txiv na. Au daim, au daim. Peb mus save cia rau tom, save cia rau qhov no tso. Save qhov no ces thaum kuv mus rau tom tus website no na yom, ces kuv mus rub daim duab los na, kuv mus rub daim duab no los. Ces kuv muaj daim duab hoob pees no na. Muaj daim duab hoob pees no lawm, ces kuv ua kom nws tham lus xwb los tau, kuv yuav kom nws hoob pees los tau na. Ces hoob ntawm no yog hoob koj mus muab koj qhov lus uas yog ib yam hais tias koj muab koj qhov lus uas koj xav kom nws hais na yom, coj los tso rau ntawm no na. Coj los tso rau ntawm no. Ces kuv tseem tsis tau muaj yom, ces kuv mus muab rub los rau no, kuv pais kaw lus tso. Ces cov phooj ywg yom, ib no kuv yuav mus rub ib zaj pheej ne yom, tab sis mas kuv yuav neb nam ib qho rau nej. Nej los siv lub program no ne yom. Lub program nws xyov tias Audacity no na, Audacity no. Nej mus download los taab rau nej lub com ne yom. Thaum nej taab tau los ces nws yuav los nyob rau nej lub com ib thaj tsam nej lub nab caum no. Ces nej los nyem ob teg no rau nws, ces tawm los mus ces kuv xuas ntawd kuv siv lub no yom. Yog koj tsis muaj lub no ces koj siv kom nws hais lus thiab, koj siv koj ua kom hu nkauj ces nws nyuaj heev na yom. Ces no ces kuv mus qhib kuv ib zaj nkauj los, kuv qhib kuv ib zaj nkauj los, ces kuv ib zaj nkauj. Ces thaum nej rub tau nej zaj nkauj los no na yom, ces nej los muab nws nyem na yom, nej los muab nws nyem kom lub suab dom tri nws nyob nws, lub suab hu nws nyob nws na. Thaum nej coj mus ua hoob nkauj no mas nws thiaj hoob tau meej, thiab nws thiaj li ua lub qhov ncauj thiaj li ua raws li koj lub siab xav tau na. Tsis yog, lub qhov ncauj thiaj hais li lo lus uas ntawd tau zoo tshaj no na. Ces thaum nej los no ces nej muab ib nyuag nyem no kom nws ua xim phob no. Ces nej mus rau qhov effect no na, nej mus qhov effect no ces nej los mus rau qhov tias Open Video AI Effect no na, ces nej los rau ntawm qhov tias Open Video Music no na. Ces nej mus music. Ces qhov no ces nyob ntawm nej lub com nej siv, nej puas muaj GPU yom, tsis muaj ces nej siv CPU xwb los tau. Kuv siv GPU muaj zog dua ces kuv siv GPU na. Ces nej apply. Ces nej tos ib pliag nws yuav nyem suab ntawd rau nej na yom. Ces txhib no laib lawm na cov phooj ywg. Ces qhov uas saum toj no no ces yog peb qhov tub ntsej npam na. Ces qhov no no ces yog lub suab music na. Ces qhov hauv no no ces lub suab tus neeg hu nkauj na. Ces nws nyem tib si rau peb na yom. Ces muab no peb toob kas lub suab hu nkauj xwb na. Peb copy no, copy no ces peb mus hov file no ne, peb new, mus new, ces peb mus paste na, peb mus paste na, ib paste, kom peb laib lub suab nkauj na. Ces peb muab nws rub kom me no. Es no uas peb rov qab los xyuas tias peb ua laib tsawg vib no na. Peb qhov no mas peb ua laib 5 vib xwb yom. Peb ua laib 5 vib xwb ces peb mus muab peb lub suab los kom laib 5 vib xwb, peb coj los rau nws hu na. Ces peb mus xyuas seb ntu twg peb nyiam na yom. Cia li tias peb xyuas seb ntu twg luv tshaj plaws na. Kuv pib no peb coj mus mas, peb mas coj mus ua file new dua, new, add no dua, continue. Peb mam xyuas seb nws pes tsawg vib na yom. No 13 vib, no 7 vib. Yog hais tias qhov no ne, tsawg vib, qhov no 6 vib. Txiav qhov no tawm, txiav tawm no tawm. Txiav qhov no tawm, ua lawv 5 vib. 6 vib, 6 vib ces tsis laib na. Peb mus xyuas qhov uas lawv 5 vib yom, peb mus nrhiav tom no lawv 5 vib na. Tom no puas lawv 5 vib? Kuj ib qho nyuaj thiab yog peb seb xyuas qhov no seb na. Peb yuav qhov no xwb yom, peb yuav qhov me me no xwb na. Peb mus file new lawm, continue. Lawv kuj hais no muaj pes tsawg vib, muaj 6 vib yom. Txiav qhov no txhob ntev thiab ne. Txiav qhov no tawm seb. Peb tsis laib los no, peb mus nrhiav lwm los na. Thwj qhov tom no ne, yog qhov tej. Laus laus los tseem hlub koj no xwb na, peb yuav qhov no seb puas laib na. Ok, peb lam sim qhov no seb cas. Ces nej mus import no na, import. Ces nej mus save rau tom nej lub computer ces import to computer no na. Nej nias qhov no. Ces kuv los mus rau lub folder no, ces kuv los mus tab lub file hais tias tseem hlub koj no, tseem hlub koj. Ces export, koj mus nrhiav lub folder os, lub folder no, ces kuv ua rau lub no na. Ces export na, ces laib os. Peb no peb mus tom website no na, ces peb no peb mus upload los. Tseem hlub koj no yog qhov no. 8 second yog. 8 second ces peb poob 24 na. Ces peb xav, 8 second ces peb mus sau tus prompt na, mas no kuv ua qhov es 1800 pixel na, ua qhov pom zoo na. Ces qhov prompt no ne, peb yuav kom ua prompt li cas peb, qhov prompt no mas npam hais tias peb xav kom nws ua motion li cas rau peb daim duab no yog. Ces kuv hais tias kom nws tig, kom ua lub koob no nws tig raws tus neeg kom zoo nkauj ib yam li thaum tus neeg tuaj thaij tiag tiag xwb na yog. Ces qhov prompt no ces kuv los sau li no rau na. Kuv sau hais tias the camera smoothly rotate around the gift. Capturing it from every angle no na. Ces cia seb nws ua tawm los zoo li cas na yom, ces peb cia li mus nias qhov generate no xwb. Ces qhia nej hais tias uas kuv poob yog 24 credit na yom. 24 credit tau ib qho video 8 second no thwm tau tes kiam na. Tab sis qhia rau nej cov phooj ywg hais tias nws ua laib no xwb na yom. Yog leej twg muaj peev xwm no los kuj los ua, ho twg xav tias ob kim ua tsis tau no ces tej zaum yeej ua tsis tau thiab na, rau qhov tias nws siv nyiaj siv txiaj thiab yom. Ces kuv qhia nej hais tias nej pom lawv ua zoo zoo saib, lawv yeej siv zog kawg nkaus thiaj tawm los zoo zoo saib rau nej saib thiab na. Ces pab no peb yuav los generate seb tawm los mus seb daim video no nws yuav zoo li cas na yom. Ok, nias no. Ok, tam sim no nws tab tom ua lawm na. Ces nws tawm los seb zoo li cas. Ok, laib lawm na cov phooj ywg na. Laib lawm na. Ces peb los txog saib seb nws yuav zoo li cas na. 7 nas this thiab yog. Zoo kawg nkaus. Ntsia na, Laus laus los los ces yuav hlub koj. Laus laus los los ces yuav hlub koj. Laus laus los los ces yuav hlub koj. Tam sim no los qhia nej txog qhov no na. Ces txog qhov hais tias coj nej mus txog qhov coj daim duab coj mus ua tus neeg hu nkauj tau lawm na. Ces qhov motion no ces lub koob no nws muab mam thaij no yom, ces peb saib na. Laus laus los los ces yuav hlub koj. Tus neeg no nws nti xum hej xum phum zoo ib yam li tus neeg tiaj hoob na. Peb daim duab mas nws ti muaj yom, tab sis lub AI no muab ua rua muag laib rau peb zoo. Laus laus los los ces yuav hlub koj. Ces tam sim no ces peb tseem yog hais tias los txog qhov es ua kom nws hais lus los yog hoob pheej li no xwb na. Tseem tshuav qhov yuav coj mus rau music na. Ces kuv los xaus li no tso rau qhov ntev heev lawm. Los xaus li no tso, lwm daim video kuv mam los ua qhov muab coj mus tso rau ntawm qhov music na yom, ib yam li thaum peb nyuam qhuav tso los na. Thaum peb tso los mas zoo li no yom. Los laus los tseem yog lub koj no yog qhov nyob ntu twg lawm na. Nrog li tam sim no rau na yom. Yog peb yuav li cas thiaj tau no ces kuv mam los qhia rau clip tom ntej no na, es tiv tam kuv, cia leej twg xav paub na yom. Mas ua li no mas koj yeej siv sij hawm los tsheej xuab moos li na, kuv thiaj li los ua laib li no rau nej na yom, tau nej saib na yom. Kuv siv sij hawm yog 1 xuab moos thiab 7 nas this na, es kuv thiaj qhia nej los txog qhov no na yom. Mas kuv twb siv siv zog los qhia nej, nej rau rau siab kawm kom nej laib na. Thiab nej saib lawm no mas nej txhob khab khab tos li os, nej saib ib khab tos zuj zus tuaj mus mas nej thiaj li pom hais tias nws ua li cas coj mus tso li cas rau li cas no mas nej thiaj ua laib na. Ces li ntawd na cov phooj ywg, sij hawm los tau ntev lawm thiab ces sib ntsib li no es peb mam li sib ntsib lwm daim video na.